hadir nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu, namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon alèngghi, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, jajaran para seppo, bân sadhâjâ hadirin hadirat sè hadir secara khusus, sahibud da'wah wa sahibul manzil èngghi ka'dinto, Bapak Muhammad Sirajuddin sareng Ibu Jama'ani. Sè ka'dimma neng kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara sè partama dzikra maulid, amolodhân, sè nomer duwâ' haul dâri sadhâjâ bângaseppoèpon sè ampon adhingghâl dhunnya. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto akikoh dâri Muhammad Rino Al-Fatih Tri Pradipto. Samoghâ'â sadhâjâ sè èkanèyat neng malem mangkèn ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ parkara sè dhâddhi lan-jhâlân salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Tor jhughân kaulâ bân ajunan sabellun mamasuki acara mau'idhah, ngèrèng sami-sami asokkor dâ' ka Allah. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan sareng Allah sampè' sa'at mangkèn èparèngè nè'mat rajâ sè lowar biyasa, èngghi ka'dinto cekka' bân tepteppa iman Islam è atè bân è dâdâ kaulâ ajunan. Sè kalabân iman bân Islam ka'dinto kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjhânjhi'i bhâkal dhâddhi orèng salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Samoghâ'â iman bân Islam sè cekka' è dâdâ bân è atè kaulâ ajunan ta' èbu'-dhâbu'â sareng Allah, ta' èbu'-cabudhâ sareng Allah sampè' kaulâ bân ajunan abâli dâ' ka Allah kalabân catatan husnul khotimah. Shalawat bân salam dinto Ghustè Kanjeng Nabi sè èpèkkèr, tako' kaulâ bân ajunan bâdâ sè ta' salamet, bahkan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto asojud è bâbâna Arasy, ta' kasokan ngangka' sèra'èpon, kecuali sadhâjâ orèng sè bâdâ neng kangènan ka'dinto èpasalamet dâri naraka, èsabâ' dâ' sowarghâna Allah. Sè dâ' kaulâ ajunan, amin, Allahumma. Mangkana sampè' mangkèn ka'dinto, Maulidir Rasul sè èbâdâ'aghi è man-ka'dimman tadâ' laèn, kecuali kèng kalabân niyat nyambhung talè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika bânnya' maos shalawat, lebbi-lebbi sampè' bâdâ acara khusus amolodhân, kaulâ bân ajunan èbhâkta'a Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi mangkèn nèka amolodhân meskipun bulânna bulân mandhi lahèr. Kalabân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman lakar molodhân ka'dinto ollè bulân napa'a saos. Dâlem kètab Kanzun Najah, "Bal fi kulli yaumin minal am." Arè napa'a saos amolodhân nèka kèngèng. Bulân mandhi lahèr padâ, mandhi mawal padâ, Rejjeb padâ, Sya'ban padâ, sè penting bâdâ berkaddhâ. Nèka berkaddhâ kan duwâ'ân nèka. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Tor jhughân sala sèttong buktè kaulâ bân ajunan ka'dinto cinta. Dhân kaulâ bân ajunan èsto asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ngèrèng, noro' bunte', atoro' sadhâjâ lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ sè hadir bisa èpadhâddhi orèng-orèng sè ngèrèng bân noro' bunte' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ulama è dâlem sala sèttong katerrangan ka'dinto adhâbu, "Fit ta'annis salamah, wa fil ajalatin nadamah." È dâlem kalakowan santai, è dâlem kalakowan nang-tennang, è dâlem kalakowan ta' ru-kaburu, ka'dinto biyasana bi' Allah èpasalamet. "Wa fil ajalatin nadamah." Sementara è dâlem kalakowan ger-ager, ka'dinto adhâddhiyâghi kasta. Napa'a saos mon terlalu ager, Ka', biyasana ampo kasta ka budi. Biyasana orèng sè kasta nèka terlalu ager. Lako napa'a saos? Lè-mellè. Ampo teppa' ka sè kalèro mon ager ghâllu. Èngghi napa èngghi? Bahkan tabra'an, kecelakaan, alasan sè partama nèka pastè kèng karna ngebbhut. Kèng karna santa'. Èngghi napa èngghi? Kèng coma kapan tatabra' bi' orèng pas èkabâlâlân jhâlânna sè berrit. Bhunten kèng ngebbhut. Bânnè kèng bâdâ sètanna kassa. Buktèna, tabra'an nèka coma bâdâ è aspal. Mon Jhâlân Bâto ghulâ toman mangghi bâdâ tabra'an. Toman mangghi bâdâ tabra'an ro' Jhâlân Bâto. Adâ' mèkkèrè nabra' ca' jhâlân bhâi malarat sepèda èngghi. Lha, kasobu nyamana èngghi. Berarti bânnè tabra'an èngghi. Lah, cuman ketika kaulâ bân ajunan ta' santa', secara akal nèka ta' kèra tatabra'. Mangkana ca'èpon ulama, kalakowan tennang, kalakowan santai ka'dinto biyasana adhâddhiyâghi kasalameddhân. Bân kalakowan aghâr kabhuru, ca'èpon rèng Bhângkalan, kasusu. Nyaman nèko. Bân kasusu, Pak, nyaman. Ka'dinto adhâddhiyâghi manossa ka'dinto kasta. Imam Hatim Al-Asam adhâbu saka'dinto, "At-ta'anni minallah, wal ajalatu minasy syaitan." Kalakowan santai, kalakowan nang-tennang, ka'dinto dâtengnga dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajalah, wal ajalatu minasy syaitan. Sementara kalakowan aghâr, kalakowan kabhuru, kalakowan kasusu, ka'dinto dâtengnga dâri sètan. Dhâddhi kaulâ bân ajunan anteng, nang-tennang, ka'dinto dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara kalakowan aghâr, kabhuru, kasusu, ka'dinto dâtengnga dâri, mangkana kalakowan aghâr nèka biyasana kalakowan ibâdâ. Ngajhi, aghâr sè marèya, atarawi, ngebbut. Darusan, ètemmo dâ'-adâ'eng bân di-budina tho, è tengnga sè èbâca ta' tao. "Alladzina amanu wa hum ya'dilun, wa kunna wa hum warithin, wa ma 'alaihim wa hum mustakhrijin." Can malaèkat jhâ' èpapèyara colong lèkè. Apa sè èbâca? Mè' ta' ètemmo sè èbâca. Mè' aghâr, kaprana aghâr ka'dinto dâtengnga dâri, illa fi khamsati mawadi'. Kecuali bâdâ lèma' kalakowan, Bapak Ibu hadirin. Fa innaha min sunani Rasulillah. Lèma' kalakowan ka'dinto termasuk kalakowan aghâr, bânnè dâri sètan. Fa innaha min sunani Rasulillah. Tapè kalakowan aghâr sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi è dâlem lèma' parkara ka'dinto, Kanjeng Nabi jhughân aghâr. Dhâddhi sè lèma' ka'dinto bânnè, tapè termasuk tuntunan syariat sè èajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ma'lè bisa èamallaghi bi' dân kaulâ ajunan. Ponapa sè lèma'? Sè partama, tajhizul mayyiti idza mata. Arabât aladhinè mayyit ketika mayyit ka'dinto ampon jelas matè. Mon bâdâ orèng adhingghâl omor, ternyata orèngnga la jelas jhâ' nèka matè, maka jhâ' tè'-dântè'aghi bit-abit ghâllu sè sonnat, dhuli pandi'i, dhuli bundu', dhuli bhâjângaghi, dhuli kobhurra. Biyasana è compo' ghulâ, Ka'. Ghulâ kan kebetulan semmo pelosok. Neng pedalaman, bânnè kottha nga' nèka. È compo' nèka mon bâdâ orèng matè, pas ana'na bâdâ è Bandung, ana'na bâdâ è Jhâbâ. Nèka terro kadhâng ghi' èdântè'aghi saarè samalem, ta' èbhendhem, ghi' èdântè'aghi ka ana'na sè dâtengnga nèka. Dhâddhi sè langkong saè, umpama bâdâ kalowarga bâdâ è tempat jhâu, telpon saos, "Kakè cong pola molèya molè, jhâ' arè bapa'na kakè, kèng coma dina pasabbhâr na' iyâ bân pasadar bân paikhlas, rèng towana kakè sè matè rè bi' ko' ta' èdântè'aghina èkobhurraghina kaadâ', karna kakè makè dâteng bapa'na ta' kèra jâgâ kèya dhâggi'." Lè, kecuali pan dâteng pas jâgâ polè, dântè' mèkè sabulân ka' èngghi. Kan ta' kèra. Mala mon sampè' mayyit ka'dinto aobâ, nèka hokomma haram, karna hatkan li hurmatil mayyit, sampè' ka'dinto arosak dâ' kamoljâ'ânna mayyit. Dhâddhi mon bâdâ orèng matè, ta' osa tè'-dântè'aghi, Ka', sonnat dhuli kobhurraghi. Pandi'i ghâllu, bundu' ghâllu, bhâjângaghi ghâllu, terros kobhurraghi. Ka'dinto mon la jelas matè. Kèng mon ghi' ta' jelas matè, jhâ' rebbhu èpandi'i. Tako' padâ bi' carèta sè ètabiru. Bâdâ orèng ngololè, lumpuh stroke. Oh, kalowargana dâgghâ' atokar, polana marè èberri' ngakan mènta nasè'. Peggel sampè' ka kompoyya bhârâng nèka polana ngakan ètto. Iyâ jhâ' la rèng towa nèka. Lumpuh. Iyâ lapar ètto, jhâ' rèngan orèng nèka la ta' alako. Akhèrra, sè kompoyya nèka pas dâgghâ' adu'a ka Pangèran, "Ya Allah, sè pentèng la ngèbâ Islam bân iman, ta' napa emba ghulâ la patè'è kaadâ'." Teppa' ka kompoy pappa'an ta' kaè ajâ kaè. Sampèyan mon andi' kompoy nga' nèka, pon ghi' kènè' la pas pètes. Akhèrra saamponna kèngèng 4 taon, sè sakè' lumpuh total nèka ghu ta' pas ghi' lagghu mènta tajin sembana. Èghâbâyyaghi tajin dhuliyân tako' ghighir. Tajin èkakan ollè saparo pèrèng, aghâlâup-aghâlâup ghu ta' pas matè sembana. Polana emba nèka matè. Buh, kejjhâ' bân bhunga kompoy, jhâ' asokkor ka Pangèran. Alhamdulillah. Teppa' ka ap-sap kombu jârèya, kan. Èghibâ sèmma rè katanèyan, èpandi'na. Èsèram terro dhi-soko. Pan èsèram dâpa' ka mowana, ghu ta' pas mella', emban. Kapan mella' pas ngoca', "È kemma karèna tajin ghellâ' rojhungè." Bi' kompoyya congkottaghi cèthagghân jâ' kakè paghi' odi' bhâi. Aslina nèka mon è dâlem kètab, nèka bânnè matè odi' polè, bhunten. Mon ca'èpon ulama, adâ' rèng matè nèka odi' polè. Carèta tokèng malaèkat sè nyabut kalèro èko. "La ya'sunallaha ma amarahum." Dinto ta' toman amaksiat, ta' toman nyèmpang dâri sè èparènta Allah. Dhâddhi ta' mungkin malaèkat nèka kalèro nyabut. Mè' odi' polè, bânnè odi' polè. Lakar aslina ghi' ta' matè, Ka'. Mangkana neng kètab Al-Bajuri nèka dhân kaulâ toman enga' manabi ta' kalèro. Nèka èbahas bahwa aslina bânnè kèng matè, matè suri nèka lakar ghi' ta' patè matè. Kèng bi' orèng nyangghu matè. Kaulâ nèka dhimèn ghi' kènè'èng toman matè du kalè, Ka'. Mangkana kaulâ nèka lambâ' nyamana dâ'-adâ'eng bânnè Kholil Yasin, ènyamaè Zaini. Kè'-sakè'en pas èobâ. Èobâ Kholis. Sakè' polè sampè' matè bhâreng pas èobâ bi' kèyaè. Bâdâ sèttong kèyaè nyamana Kè Zainal, arè bi' ko' ènyamana Kholil Yasin. Jhâ' obâ kèya, kor jhâ' obâ pantowa ghu'-lagghu' ghântheng rèya èko. Bânnè rèya. Pon. Dhâddhi istilah mati suri, ka'dinto ca'èpon ulama, bânnè kèng matè odi' polè. Tapè, lakar ghi' ta' matè aslina. Meskipun tidak menutup kemungkinan, Ka', Pangèran nèka kobâsa orèng matè èpaodi' polè nèka kobâsa, ta' ènggi? Nèka coma pendapat ulama. Dhâddhi, mon pas bâdâ orèng matè, ca'na laènna matè, pas ghi' odi' polè, aslina lakar ghi' ta' matè. Cuman, basolè, Santrèna Sunan Ampel sè bâdâ è Ampel mangkèn, kobhurrâ bâdâ bun mordhâjâna masjid, nèka kan bâdâ kobhurân sanga' è korong sèttong. Kobhurrâ rèng kasorang. Kassa bânnè sakejjhâ', 5 taon sè matè, Ka'. 5 taon matè, jâgâ polè ketika Masjid Ampel tadâ' sasapona. Dhâddhi Allah nèka kongang, maodi' rèng matè nèka kongang. Matè polè 2 taon, odi' polè, matè polè. Sampè' sè ngangkalè, Ka'. Tapè ta' ghetton ghulâ, Ka'. Jhâ' nèka lakar wâlina Allah, pas santrèna Sunan Ampel, Sunan Ampel wâlina Allah. Dhâddhi bâk patot makè patè ghâbây in-maènan. Basolè Sorbhâjâ kèng mon solè kangènan saporana bhâi, Ka', lè ènggi. Mon pas lem Sennèn matè, pas lem Kemmès jâgâ polè, pas mèn sekkak jhâ' entarè, jhâ' ap-sa'ap jâ, yâ. Tako' pas èkabâlâ dhâddhi bhuju' bi' sampèyan, tinggal ta' osa nambâ bhuju', bhuju' sè bâdâ bhâi rabâdhi ènggi. Dhâddhi kongang ka Allah nèka, orèng matè èpaodi' polè nèka kongang. Pon. Ketika bâdâ orèng matè nèka sonnat dhuli rabâdhi, Ka'. Terros kasonnatanna polè ngadhebbhi orèng matè ka'dinto, èbhendhem è tempat sèdhâna. Pala matè è Bandung, kasonnatanna èkobhurraghi è Bandung, meskipun aslina orèng kangènan. Karna sè biyasa è Madhurâ ka'dinto, ketika bâdâ orèng madâpa' omor è Jakarta, Pangkal Pinang, nèka ghi' èpasawattaghi, mayyiddhâ èghibâ ka Madhurâ. Bhunten, ta' ponapa, tapè sè langkong saè ka'dinto mas'ala afdhaliyah, mas'ala kautamaan, èkobhurraghi è tempat ka'dimma tempat ka'dinto èsèdhâ'aghi. Akadhi Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kalahiran Mekkah, dâ' ka Madinah, hijrah Kanjeng Nabi ka'dinto. Saamponna Kanjeng Nabi ka'dinto wafat, saamponna Kanjeng Nabi ka'dinto sèdhâ, akhèrra sadhâjâ para sahabat arembhughân Kanjeng Nabi jasadda èpabâliyâ ka Mekkah polè untuk èkobhurraghi è Mekkah. Sayyidina Abu Bakar ta' setuju, bân Sayyidina Abu Bakar ka'dinto pas adhâbu sèttong hadis, jhâ' sakèng kami para nabi dan rasul dimakamkan di mana kami meninggal dunia. Artèna, Nabi Rasul ka'dinto èmakammaghi è tempat sèdhâna, sehingga Kanjeng Nabi ka'dinto ta' èpabâli dâ' ka Mekkah, tapè èkobhurraghi è Madinah, meskipun bânnè orèng Madinah asli. Antor kadhâng mangkèn sè pandi'na bhâi ghi' arebbhu, ca'na tonga olo dâjâ, ca'na tonga olo lao'. Padâ, Ka'. Mala mon neng kètab Takhriratus Sajidah nèka sè bhendher olo tèmor, sokona adhep kiblat ka bârâ'. Dhâddhi ta' osa atokar masalah nèka, la olo adâ' emma bhâi, sè pentèng la pandi'i ghi. Olo dâjâ, la olo dâjâ, ta' sennang. Bân polè mon mandi'i mayyit nèka usaha tempat nèka tertutup. Dhâddhi mon tempat umum, korong bân sampèr. Tapè sè biyasa masyarakat makè la èkorong, sè ajhelling pagghun entar cè' bânnya'na katon cè' kabbhi è attassa sampèr, ro. Tinggal mon sè ta' andi' kepentingan nyèmpang saos. Karna orèng matè nèka padâ bân orèng odi', èjhelling aurat haram, katodusna orèng matè padâ bân orèng odi', kassa padâ todus kèya. Dhâddhi mon èpandi'in jhâ' jhelling. Jhâ' terro kadhâng sè matè parabân, pas cèng-lancèng ka bâllu pantar kabbhi. Ghi' bâdâ ngoca', "Dinah kana' ta' ngatèla' odi', ngatèla' matèna padâ èko." Pon. Dhâddhi, setiap kalakowan aghâr ka'dinto dâtengnga dâri sètan. Kecuali bâdâ lèma' parkara. Lèma' parkara ka'dinto bânnè dâri sètan, tapè sonnat-sonnatta Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr kaulâ ajunan bisa ngalako, sehingga kaulâ bân ajunan bisa nèro lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Kanjeng Nabi ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè partama, tajhizul mayyiti idza mata, arabât mayyit ketika mayyit ka'dinto ampon jelas sèdhâ, ketika mayyit ka'dinto ampon jelas adhingghâl omor. Mon la jelas matè, napa tandhâna? Bânnya', Ka'. Sè partama, ca'èpon ulama, soko nèka cèrèkko, soko nèka bâk sè mobilu mon rèng matè. Sè nomer duwâ', bhâdhân nèka cellep kabbhi, Ka', dâri bâbâ ka attas nèka cellep. Mon kèng ghi' anga', dântè'aghi ghâllu. Tako' ca'èpon ghellâ', tako' bânnè kèng matè nèka. Dhâddhi mon bhâdhânna ghi' anga', dântè' ghâllu. Orèng matè nèka cellep, kèya bhâdhân nèka. Dântè'aghi. Nèka tandhâna, tandhâna rèng matè. Cuman mon è Madhurâ bânnè karo orèng matè sè bâdâ tandhâna. Makè orèng matè ètemmo bi' orèng Madhurâ. Ta' ènggi? Maso' roma sakè', pas nyandhâ' sapopona, pas ngoca', "Lambung jâ ghibâ molè bhâi, jâ. Ajâ ta' kèra abit polè, jâ." Ma' ètemmo, Lè', "Ajâ iyâ kopèngnga kèro, jâ." Ca'na sapa sè mon kopèngnga kèro matèya, Ka'? Sambina mon ta' kèro ghu kopèng, bettessa sè èjhellighi. Ella kopèng jâ kabbhi kèro kabbhi, ènggi napa ènggi? Adhu, polana koca' kopèngnga kèro dhuli èghibâ molè, Ka', ènggi. Polana koca' matèya, dâpa' ka bengkona matè ongghu, kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca'. Bânnya' napa ta' bânnya'? Ta' bisa. Matè nèka ta' bisa ètebbhâk kalabân manossa, ngghi. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa sè èkalako lagghu' nèka ta' onèng. Matè, jhung ta' taowan, Ka'. Ta' bisa memprediksi masalah matè nèka lo' bisa. Tor kadhâng sè ras-bârâs, ro, matè. Ènggi. Sè sakè' ètè'-dântè', ta' lem matè. Sè nonggu bhender, sè nonggu nyampo matè kaadâ'. Sè nonggu bârâs èsandhâ bi' tatangghâna. "Sakè' apa kaka', Bu'?" Nangès binèna. "Enjâ', Lè', kakang ta' sakè'. Jhâringan malem ghi' odi', èko." Mè' aghellâ' sampèyan, Bang. Abâ' kan sè matè ghellâ', Ka'. Mè' malem. Artèna, matè nèka ta' bisa ètebbhâng bân ta' bisa èprediksi kalabân akalla manossa. Allah mangkana, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Mon bâdâ sè atanya masalah ruh yang berkaitan dengan nyawa manusia, kabâlâ, erroh nèka urusanna Ghustè, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa nèka ta' èberri'in èlmo kecuali sakonè'. Manossa nèka makè pènterra nga' napa èlmona pagghun dhiddhi'. Tokang mabeccè' jhâm, mabeccè' HP ta' tao. Ènggi napa ènggi? Tokang mabeccè' HP bân jhâm, maèn sekkak kala tho. Ènggi napa ènggi? Pèlak maèn sekkak, alako bangonan ta' bisa. Pèlak alako bangonan, maèn bal labu. Ta' bisa manossa rè, Ka'. Pènter ghâbây rojhâk, ghâbây bakso ta' kèra tao. Pènter ghâbây bakso, ghâbây rawon accèn. Ènggi napa ènggi? Ta' bisa kapan accèn pas èghâbâlâ terro lakè. Enjâ' lakar kèng ta' tao. Lha, jhâ' manossa nèka èlmo nga' nèka saos ta' kèra tokang syuting, belum tentu tokang masang lampu. Tokang moto, belum tentu tokang teng-nateng. Ampo aghâghârân apa teng-nateng, ya? Jhâ' rèng nèka sè moto jhâ' kan ngangghuy tengal saparo jhâ'. Dhâddhi manossa nèka tadâ' èlmo nga' nèka saos sakonè' sè tokang. Nyabâ, kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Nyabâ nèka bâdâ è bun ka'emma è bhâdhân, ta' onèng. Ngghi? Ta' osa abahas masalah erroh, erroh ka'dinto kasokanna Allah. Sè penting, pala matè, pala sèdhâ. Maka sonnat dhuli èdhuliyaghi untuk èrabâdhi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', sabi kèngaè, Ka', ma'lè bâdâ ollèna ta' ènggi. Dhâddhi aghâr nèka dhâri sètan, kecuali bâdâ lèma', aghâr bânnè dhâri sètan, tapè dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Termasuk Kanjeng Nabi è dhâlem lèma' ka'dinto aghâr. Bân kaulâ bân ajunan èsonnattaghi untuk aghâr jhughân è dhâlem bab masalah sè lèma'. Sè nomer duwâ', "Wa it'amud dhaif idza nazala." Aparèng kaangka', aparèng dhâ'ârân dâ' ka tamoy, mon tamoy ampon maso' kadhi mangkèn nè. Sampèyan toju', pas èparèngè berkat, pas èparèngè kacang, acarana ghi' ta' marè kacangnga karè saparo. Bâdâ sè karè kolè'èng bidiyâ. Ètinggal jhâ' ta' kèra èberri' polè, Ka'. Mon pas panèka tadâ' èberri' polè, tadâ' èberri' polè, ghemmet maghi tuan rumah nèngghi. Nèka la. Lah, aparèng dhâ'ârân, aparèng kangka dâ' ka tamoy ka'dinto tamaso' kan kasokanna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto makon, bân Kanjeng Nabi ka'dinto ngalako. Ketika bâdâ tamoy ka'dinto dhuli èangka'è, dhuli èparèngè, dhuli èwar-pakalowarè. Mangkana mon rèng lambâ' po-seppo nèka messen, "Sènga', Cong, mon bâdâ tamoy, dhuli war-pakalowarè. Sènga', mon bâdâ tamoy, dhuli kaangka'è. Pala sè èangka'aghina dhâ'ârân tadâ', makè aèng pakalowar. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi." Èko, Ka'. Apa jhâ' aghellâ' sè lekko jhâ' kopi. Sè ennèng rèya. Sè lekko tadâ' makè sè ennèng ènom èngghi. Bismillah. Enten ghulâ ta' toman ngènoman kopi, Ka'. Nèka tho. Molè ghi' kènè' la ta' toman ngènoman kopi. Palèng ngèpol aèngnga. Enten lakar ta' ngopi ghulâ. Dhimèn ngopi, dhimèn ghi' aroko'. Mangkèn aroko' ambu ghulâ. Ollè 3 taon. Dhimèn ghulâ nèka perokok hebat. Dhimèn nèka aroko' saarè samalem du bungkos nèka ta' cokop. Akhèrra ghulâ sempat sakè' dâdâ. Akhèrra ghulâ tako'. Polana kanca ghulâ nèka sakè' dâdâ sampè' bulong paru-paruna. Akhèrra ghulâ ambu kèng tako'. Kèng sè ambu 4 taon ghulâ. Proses 4 taon. Karena perokok la cè' aktif èngghi. Alhamdulillah mangkèn 3 taon ambu sè aroko'. Aroko'èn karo. Hahaha, iko. Maksodda mon bâdâ tamoy ngangka' roko', Ka', aberri' roko' ka orèng. Nyaghuna apa bi' sampèyan? Ketika tamoy ka'dinto èparèngè kaangka' kadhi mangkèn nè, sampèyan èparèngè kaangka' sareng Bapak Sirajuddin. Ngghi, tuan rumah Bapak Sirajuddin, ngghi. Sareng Bapak Sirajuddin sampèyan èparèngè kaangka', sareng Ibu Juma'ani èparèngè dhâ'ârân, èparèngè berkat. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, mon tamoy maso' ka sèttong tempat, pas èparèngè dhâ'ârân, èparèngè kaangka', pas kaangka'an èpondhut, dhâ'ârânna èdhâ'âr bi' sampèyan, maka wa idza irtahala, irtahala bi dzunubi ahlil manzil. Ketika sampèyan dhâggi' palèman, dusana Bapak Sirajuddin bân dusana Ibu Juma'ani èberkattaghi, èghibâ bi' sampèyan. Dinah dulan bi' sapa soro kakan kacang, yâ? Ghulâ ta' kalèro kèya ghi' buru ta' ngakan dhiddhi' ka' èngghi. Bhunten, Ka', ta' ponapa, Ka'. Bânnè pas èkala' sampèyan dusa. Sampèyan kèng ngèbâ'aghi saamponna dâpa' kalowar, fayulqa fil bahr, dusa ka'dinto pas èbuwâng ka tasè'. Dhâddhi dusa ka'dinto èbuwâng ka tasè'. Mangkana tasè' nèka angènna santa' tho, Ka'. Arapa? Dusana orèng nya'-bânnya' èontallaghi èbuwâng ka tasè' kabbhi. Sokobâna ri'-bâri'eng tèghâ aondhur angènna dâ' èka. Tèngghi, sampè' sokobâna nèka ri'-bâri'eng ollè sekitar samèngguwân, roma nèka atal-talan. Padahal angèn nèka sè aondhur nèka è tengnga. Kèng sakèng dâri santang angèn, roma sè è pèngghir ka'dinto sampè' atal-talan. Lambâ' jhârâng, angèn nga' nèka nè jhârâng. Mangkèn nèka, bu, sè nyama angèn puting beliung, ghi. Nèka bânnè karo Madhurâ, Jakarta bâdâ. Kalimantan hampir tiap hari. Mon lambâ' rang-rang, Ka'. Mon lambâ' nèka sampè' ènyamaè taonan. Mangkana bi' lambâ' angèn sè apottor sè pas roma dâgâ pa'-karempa' nèka ènyamaè bâlâ', kèng sè bâdâ'â rang-rang sataon sakalèyan, 2 taon sakalèyan. Polana sè bâdâ'â rang-rang ataonan ènyamaè bâlâ' taonan. Bâdâ sè ngoca' la'-bâlâ' taon. Èkangènan, pas èobâ la'-pala' taon. Ca' ghellâ' kakè, Bu'. Apa la'-pala' taon, jiyâ? Aku lagghu' mon ta' nemmo nyama makèlèr-pèlèr taon è pasar. Bâlâ', la'-bâlâ' taonan. Lambâ' nè polana lo' bhâna, biyasana sataon sakalèyan, 2 taon sakalèyan. Dhâddhi mon bâdâ ènyamaè bâlâ' taonan, bâlâ' taonan, la'-bâlâ' taon. Iyâ, la'-pala' taon. Nemmo dimma la'-pala' taon. Ca' ghellâ' kakè, Bu', bâgiyân nè' binè' jâ sè ro'-noro'. Arè rusna kè'-lakè' ngèdhâ. Iyâ, jhâ' lakar sanèka rèng Madhurâ nèka. Nyamana ghun bi' rèng Madhurâ èbâs-tarabâs, èpaghâmpang kabbhi. Jhâ' bâdâ sholawat, sholawat nida. Sholatu wassalamu alaik. Sebelum adzan, nèka nyamana sholawat nida. Dâpa' ka kangènan, lik mu'alik. Bâdâ sè ngoca' lik-alik. Lik mu'alik apa lik mu'alik? Iyâ, jhâ' man tinggal jhâ' ta' kalèro. Ta' èngghi, Ka'? Rèng Madhurâ kèng ma'lè ta' berrâ'. Mon ngoca' la' bâlâ' taon berrâ' èngghi padâ mangan dhiddhi'. Iyâ padâ dhijiyâ. Dhâddhi, ketika aparèng dhâ'ârân, ketika aparèng kangka dâ' ka tamoy, maka sadhâjâ dhusana tuan rumah nèka èberkataghi dâ' ka tamoy. Kadhi mangkèn nèka, sadhâjâ tuan rumah nèka dhusana èberkataghi ka sampèyan, èghibâ bi' sampèyan, pas èbuwâng dhusa nèka dâ' ka tasè'. Artèna, orèng sè ahli aparèng dâ' ka tamoy ka'dinto bhâkal èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', orèng ahli aparèng nèka, bi' Allah bhâkal èpaghâmpang rejhekkèna. Ta' kèra jhân malarat, Ka'. Rejhekkèna ta' kèra sajân, arapa? Èparèngaghi. Mangkana mon ca'èpon orèng Indonesia, memang rejhekkè nèka sè bhendher harus berterima kasih. Napa berterima kasih nèka? Ketika rejhekkè èparèngè bi' Allah diterima, lalu dikasihkan lagi kepada orang lain, nèka nyamana terima kasih. Tuan rumah èparèngè kalebbiyan arta mangkèn, pahamolotan, akiko, èparèngaghi ka sampèyan polè. Kaulâ bân sampèyan, yâ kodhu andi' sadhâka laèn. Ka' kemma, yâ terserah. Napa pan lèbât ro' bong-embong bâdâ mala-mala, onta lagi, onta lagi, onta lagi, pas nyabbhur padâ. Coma sampèyan mon nyabbhur amal ka embong nèka, ma'lè ghânjhârânna ta' èkadhibi'in sampèyan, kalowarga sè dâpa' omor sebbhut kèya, Ka'. Arè, rebbhâna tang bapa', arè, rebbhâna tang embu' sè matè, arè, rebbhâna tang tarètan, sanèka. Mon masang mal-amal roh, onta lagi, onta lagi, onta lagi, pola bâdâ kèrèna obâng 1.000 rupiah, 2.000 rupiah. Dhâddhi mon sampèyan masang, jhâ' kadhibi'i ghânjhârânna. Rèng towa sè dâpa' omor sebbhut, rebbhâna tang emba, rebbhâna tang embu', rebbhâna tang bapa'. Dhâddhi ghânjhârân nèka salaèn èkolè sampèyan, kalowarga sè sèdhâ padâ mèlo ghânjhârânna. Kèng mon nyamana kalowarga nèka èsebbhut kabbhi sè aberri' jhâ' dhi'-dhiddhi'. Jhâ' aberri' nèng 1.000 pas kapètto sè èpasang. Enjâ' ca'na malaèkat èbirjhâ dâ' remma rè jhâ' la nèng 1.000 èko. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ mon pangajiân, mon sampèyan tokang siar, tokang sakalangkong sè neggu' mik roh, mon asakalangkong ka orèng sè aparèng, Ka', maka sampèyan nèka pasasowai bân ri'-berri'na orèng. Ma'lè orèng padâ mèkkèr, mon masang nèng 1.000, sah sakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng. Masang 1.000, kalèntèr, sakalangkong, ampon cokop, Ka'. Yâ, nèng 1.000. Mon aberri' 2.000, palanjhângan, sakalangkong, mator tarèma'a. Allah. Mon aberri' 5.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong, ajunan saparèng amal, mandhâr bi' Allah ètarèma'a, bân mandhâr èparèng bâlessan, kalabân bâlessan salangkong samporna, bâlessan dhunnya akhèrat. Iyâ, Ka'. Mon aberri' 10.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong, ajunan sè aparèng, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sampèyan èghântè kalabân ghântè salangkong bânnya'. Samoghâ èkarèng rejhekkèna, rejhekkèna barokah, kalowargana kalowarga sehat, na' potona solihin bân solihat, bân samoghâ bi' Allah èparèng bâlessan kalabân bâlessan dhunnya akhèrat. 10.000 jâ, Ka'. Mon aberri' 50, palanjhângan, pakomo'an. Mator sakalangkong. Adâ' iyâ. Bâk sè morèd èrèt rowa mon 50, Ka'. Mator sakalangkong ka abah sè sepèdaan biru, sampon aparèng amal mandhâr bi' Allah ètarèma'a, bân samoghâ sampèyan tekka hajhât dhunnya akhèrat, karana rejhekkèna barokah tor manfaat na' potona solihin bân solihat. Samoghâ parjhâlânan sampèyan salamet palèman ka compo' tadâ' rintangan polè, bân samoghâ sampèyan sana' poto kabbhi èpasalamet dhunnya akhèrat, bân samoghâ sampèyan budhina è akhèrat maso' sowarghâ bân cèng-kocèngnga. 50.000 rè, Ka'. Mon masang 100.000, mon masang 100.000, jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. La jhâ' ambu sakalè. Yâ, 100, Ka', 100.000. Ghu ta' eppo'. Èngghi, Bung Karno bân Bung Hatta rowa jhâ' lo' pa-apa, coma kèla sampè' compet. Jhâ' sè aberri' ghâmbhâr bungkala'an sampèyan pas asakalangkong dâgâ 2 jhâm ta' ambu sakalè. Jhâ' aberri' nèng 2.000, ghâmbhâr neggu' todhi' ro. Pas sakalangkong sampè' corong ètolong apa ghun ta' ambu sakalangkong. Orèng kan mèkkèr, mon masang 1.000 bisa mellè sowarghâ, anu apa masang 5.000? Ta' langkong saporana, tè, kabâlâ'aghi ka sè masangan 1.000, jè. Ta' nanèng sowarghâ 1.000 satèya, ongghâ. Jhâ' rèngan cabbhi 100.000 sakilo, pas sowarghâ pagghun 1.000. Apana polè kèng sowarghâ, Ka'? Jhâ' rèngan bèca' mangkèn è Mekkasân kottha rè. Ghu ollè mon 2.000, jhâ' naghi 5.000. Bèca' 5.000. Di kanto, mon ka anu bârâmpa, Ka'? Adâ' arè lancor. 5.000, Lè'. Ta' ollè 2.000. Sapora, Lè', tappo' sè ngèngkala mon nèng 2.000 èko. Ta' ènggi? Orèng ajung pènterran pas ngoca', "Ta' ollè 2.000, adhârâ'â bhâi." Tokang bèca' mèkkèr kèya tèmbhâng ta' ollè kèya makè 2.000, 2.000 lo' pa-apa longghâ. Enjâ' kapan ongghâ bi' tokang bèca' pas èngkal èpasanta'. Enjâ' kapan ngebbhut sè nompa' pas cerrèng. "Abu, Ka'! Abu! Abu!" Èko. "Arapa, Lè'?" "Abu, mon santa' nga' rè makè nompa' bèca', Ka'. Bângka mon labu, èko." Tokang bèca' nang-tennang sè nyambit. "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè, Lè', èko." Napa maksod? Majâr polana nèng 2.000 èpatè'ana, Ka'. Wah, ka sowarghâ masang nèng 1.000 nemmo dimma rèng kangènan rèya. Pon. Dhâddhi, mon sampèyan ngormat tamoy, sè partama, dhusa èsapo. Sè nomer duwâ', sampèyan ketika aparèng ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, rejhekkèna ètambâi. Bânnè pas soghi, Ka'. Bânnè pas aberri' soghi. Rejhekkèna samporna, rejhekkèna barokah. Bâdâ orèng nèka soghi kèng ta' andi' rejhekkè, Ka'. Èngghi, bânnya' jhâghungnga, kèng ghighina ngol-ngol. Ajâ nyamana andi' dhunnya tapè ta' andi', bân bulân ghâjina 7 juta, mobilla Fortuner, kèng panyakèddhâ komplikasi. Bâ, makè pèssèna ajuta'an mon komplikasi, ko' sapè nyegghâ, ètè lo' bisa, kacang asam urat, ma' lemma' kolesterol. Ghu ta' èpakala bi' ghulâ bân sampèyan, makè ta' andi' ghâji. Ghâji lako ta' andi'. Kèng makè ta' andi' ghâji, makè ta' andi' lako. Èberri'i kacang, haram karo kolèng sè ta' èompa'. Èngghi napa èngghi? Èngghi, nèka samporna. Dhunnyana biyasa, kèng rejhekkèna maso' kabbhi. Samporna ta' samporna? Amin, Allahumma. Dhâddhi, bi' Allah nèka èjâgâ. Para kèyaè, para ulama, sapora, sapora. Para kèyaè, para ulama nèka adâ' sè alako sara, Ka'. Kèng bi' Allah, para kèyaè, para ulama ka'dinto sareng Allah ètangghung èjâgâ rejhekkèna. Anapa? Sè partama, coba tèngalè. È dhâlemma kèyaè bân è dhâlemma ulama ka'dinto, Ka'. Bânnè tamoy sè adhânte' kaangka', tapè kaangka' sè adhânte' tamoy. Èngghi napa èngghi? Tamoyya ghi' tadâ', kèng aèng, jhâjhân, nasè' è dâpor la siap. Tamoyya ghi' tadâ', rejhekkèna la adhânte' kaadâ'. Mangkana jhâ' ghetton mon para kèyaè nèka bi' Allah rejhekkèna èpaghâmpang. Èngghi napa èngghi? Tèngghu ruang tamu kèyaè. Ghu ta' jhâjhân la bâdâ. Ghulâ bân sampèyan kan apa cem-macem, mon tamoyya soghi, dimma hambâl buko terrong lè' èko. Coba tamoy sè malarat, kakè tè. Iyâ, la toju' yâ engko' ghi' ka pasar èko. Haram èdina'aghi. Kèyaè sèra saos tamoy, Ka'. Kèng ajhâng-onjhânga, ta' ajhâng-onjhânga. Andi' parlo, ta' andi' parlo, mon la maso' jhâjhân nyaman èbâghi. La adhânte' dâ' ka tamoy jhâjhân. Mangkana kèyaè nèka bi' Allah rejhekkèna èpaghâmpang, Ka'. Rejhekkèna dâri man ka man. Mon ghulâ bân sampèyan malem jâgâ palèng kèng ngobu sapè. Makanè sapè. Iyâ, èjâgâ bân malem. Napa sè èkalako? Awirid, abhâjâng. Ghi' lagghu, asarèn marèna bhâjâng duha ngantok. Dok, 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 dok. Assalamualaikum. Dhi kamma, Ka'? Dhi kangènan, Kèyaè. Parlo napa? Ghu malem bâdâ tahlil ka'dinto. Amolodhân dhân ghulâ sekaligus akikoh. Manabi kasokan rabu ka'dinto, manabi ajunan ta' ngaghungè alangan, èso'on rabuna. Oh, èngghi ghulâ bisa. Amit, Kèyaè. Èngghi atorè. Palèman 100, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ajâ mon kasorang, mon kaduwâ. Èpaghun 100 kan ket-sèket, Ka'. Ta' heran kèyaè andi' pèssè bânnya'. Èpakakamma bi' kèyaè? Èpabângon pondhuk. Èngghi napa èngghi? Bânnè onto' kèyaè, onto' sèra mondhuk, onto' pottrana orèng. Mangkana bi' Allah. Obo. Bânnè jân tadâ' rejhekkèna kèyaè, Ka'. Jân nyolbu. Buktè-buktè Mekkasân nè. Kè Musleh Adnan. Onèng Kè Musleh. Sè rassa ta' onèng. Bâdâ orèng arènjhâng rajâ konèng ghântheng, kèng ghânthengan ghulâ dhiddhi' kaè. Iyâ, ghânthengan Kè Musleh bânnya', Ka', èngghi. Coba, muballigh nèka biyasana ketika ratingnya naik, nèka biyasana mon ta' pagghun menurun. Kè Musleh, bhunten. Kèngèng sanapa taon, Kè Musleh? Lebbi 10 taon, jân ongghâ, jân ongghâ, jân ongghâ. Sampè' mangkèn jadwal sampè' 2027, Ka'. Ghâjâ' 2027 sampè' masang jadwal, 2028 la ampon maso'. Mè' bisa pagghun Kè Musleh nèka bertahan. Mè' bisa sampè' ta' bu-ambu. Sampè' èbu'-terbu', sampè' alak-katolak ka jadwal. Nèka ollèna obâng dâri man ka kamman, dâri man ka dimman. Bânnè pas èdhâ'âr, Ka'. Èbâghi ka sèra, èbâghi ka santrè, santrè èpagratis bi' Kè Musleh nèka. Na'-kana' yatim kabbhi èladhinin. Santrè, kor la ghellem kasokan mondhuk ka' kassa' bi' Kè Musleh. Ta' osa abiyaya dhibi', Kè Musleh sè nangghung, Ka'. Bârâmpa? 300 santrè mangkèn, Ka'. Coba bayangkan, 300 pèrèng ghi' lagghu. Mon pas kaulâ bân sampèyan kodhu aberri' ngakan sanèka, abâ, makè sabâna ghi' juwâl, Ka', èngghi. Lem-malem èpadhâ'âr polè, ètangghung kabbhi. Bâdâ pèssè polè, èpabângon pondhuk, èpabângon masjid, èkabelli mobil, èkabelli mobil bânnè kaparlona dhibi', kaparlona ommat sè akaonjhânganna. Mala Kè Musleh nèka sampè' ta' bisa alân-jhâlân bân rajina bân kalowargana. Mon terro ajhâlâna bân rajina, kondangan ka Jhâbâ, pas èghibâ rajina. Kèng arebbhu' tako' orèng sè andi' hajhât ta' tekka hajhât. Sampè' ètabângngaghi, kalowarga èkorbhânnaghi, dhunnya èkorbhânnaghi. Mungkin kaulâ bân sampèyan mèkkèr, "Jhâ' Kè Musleh pèssèna èpadâ'âmma." Èngghi sè ta' onèng èpadâ'âmma. Yatim saarè 300, otabâ santrè saarè 300, kassa' Kè Musleh kabbhi sè abiayaè. Mangkana bi' Allah Sajân tèngghi, sajân bânnya', bi' Allah rejhekkè dâri man-ka'dimman sajân ètabângngaghi. Anapa? Rejhekkè bi' Allah sè èbâghi, bânnè èpondhut dhibi', tapè èpakalowar ka lan-jhâlân infak, èsabâ' dâ' ka pondhuk, èpabângon pondhuk, èkabelli mobil, mobil èghibâ pangajiyân, tana bherrâssa, èbâghi ka santrè sè mondhuk, èpagratis kabbhi. Mangkana sampè' mangkèn bi' Allah èjâgâ, Ka'. Sampè' mangkèn pagghun èpasehat, sampè' mangkèn onjhângan. Mon ka ghulâ, apa? Mon ka ghulâ jhâ' bit-abit, Ka'. Mangkèn nèka omor ta' ètemmo. È compo' padâ nyabâ ghulâ molotan sampè' abit. Ghulâ ta' 2025 ta' bisa, 2026 ta' bisa, 2027 bi' ghulâ jâwâb, "Torè èsabâ, kèng jhung jhâ' tè-matèyan ghi' ko' bi' ghulâ." Atau ko' pas ngonjhâng-ngonjhâng, pas dina'aghi matè dhâggi'. Ah, mon nèka abit sè matèya, Ka', èngghi. Èngghi, amin. Mandhâr bâdâ lanjhâng omor, Ka', mangkè sampèyan. Amin, Allahumma. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya, Ka'. Ngamin nèko. Ijâ omor adâ' sè onèng ta' èngghi, Ka'. Sè pentèng la usaha manossa. Ghânèka conto mangkana sodako ta' kèra jhân malarat, Ka'. Sampè' ca'èpon kaka' ghulâ. Ghulâ andi' tarètan è Jakarta, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Ta' parcajâ sampèyan? Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi ta' parcajâ. Takkan susah karena sedekah, bahkan hartanya kan bertambah-tambah sebagai berkat si miskin dan kaya. Jalinan mesra antar manusia, kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia. Bagi yang berharta dengan harta. Oh. Ya, sih, kok. Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Ta' bârâssa pidato, ya. Rezeki nèka sajân èinfakaghi. Rezeki nèka sajân èbâghi. Secara zahir sajân tadâ' secara tèngal, tapè ghântèna bi' Allah sajân ètambâ'aghi, sajân ètambâ'aghi. Buktèna, kè-lakè Muslim nèka. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan mon sè ta' onèng èpaka' kemma pèssèna. Bhunten, ta' èman paka' kemma, ka' sadhâjâ èpabuli polè ka ommat kalabân infak, kalabân èbâghi ka yatim. Na'-kana' santrè èpadhâ'âr gratis kabbhi. Èpabângon pondhuk, pondhukka èkennengngè orèng. Kè Muslim dhibi'. Bhunten ka pondhukka ta' ngennengngè makè la jâ-rajâ ghedhungnga kassa. Mobil la, makè mellè mobil. Pola untuk pribadi, bhunten untuk kaonjhângan. Sampè' bân keluargana Kè Muslim ka'dinto ta' andi' untuk tempat-tempat untuk bâkto-bâkto. Pah, kèng berlibur. Èngghi nèka mungkin ajhâlâna bân nyaèna, pan onjhângan ka Jhâbâ, pah èbâkta nyaèna. Mangkana bi' Allah sajân mangkèn sajân èjâgâ, sajân sehat. Bi' Allah, meskipun muballigh abid apolowan taon, bhunten ta' jân menurun, tapè ratingnya semakin tinggi, semakin tinggi. Du'aaghi muballigh-muballigh akadhi Kè Muslim, tor jhughân muballigh-muballigh sè laèn, sareng Allah pagghun èjâgâ, sareng Allah èpasehat, èpalanjhâng omor, sehingga kaulâ bân ajunan andi' kategghu'ân. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, mon tamoy dhuli maso', bi' sampèyan dhuli èparèngè kaangka', sè partama, dhusa kaulâ bân ajunan èsapora, èghibâ'aghi ka tamoy. Sè nomer duwâ', bi' Allah èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna, sè langkong bânnya'. Sè nomer tello', sodako ka'dinto bhâkal nolak musibah, tadfa'ul bala, musibah kaulâ bân ajunan. Kalabân sodako kadhi ka'dinto bi' Allah èpaghemmet, bi' Allah èangka'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kèng ta' onèng, aslina lagghu' nèka takdirraghi tapakpak ka bâto, kèng polana mangkèn asodako, tapakpakka ka'dinto bi' Allah èpaèlang, èpata' dhâddhi sè tapakpakka. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' sadar. Pramèla ka'dinto, ta' osa mèkkèr masalah ka'dinto, sè pentèng andi' kasempadhân sodako, sodako. Ta' bisa kalabân arta, kalabân laèn. "Man kana lahu ilmun, falyatasaddaq bi ilmihi." Andi' èlmo, sodako kalabân èlmo. Ta' bisa, biwajhi tulqin, kalabân mowa ka'dinto jembhâr, tageppok bân tatangghâ, mèsem. Hihi, dâ' ika. Tageppok bân orèng, hi. Tageppok bân kocèng. Para' dhâddhi, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sadhâjâ aghâr ka'dinto dhâri sètan. Kecuali bâdâ lèma' aghâr ka'dinto dâtengnga dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè partama, Nomor dua. Oh, makè satos apal mon dâ' iyâ. Arè ghu ta' teppa' ka rèng Hongkong sè ngajhi. Sè partama, arabat mayyit. Sè nomer duwâ', aladhinè tamoy. Sè nomer tello', ponapa kasonnatan sè dhâri Kanjeng Nabi? Kalakowan aghâr bânnè dhâri sètan, tapè dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', "Wa tazwijul banati idza balaghat." Makabin ana' binè', mon ana' binè' nèka ampon bâlik. Mon andi' ana' binè', dhuli pakabin. Arapa ana' binè' mè' dhuli pakabin? Bi-lebbi zaman mangkèn, zaman akhir. Mon ana' binè' nèka ta' dhuli èpalakè'è, biyasana ana' binè' nèka alakè dhibi'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' bâdâ laguna mangkèn, Ka'. Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'. Maso', Pa' Eko. Cem-macem. Èngghi napa èngghi? Ketika sahabat ka'dinto èparènta pottra binè' dhuli pakabin ketika bâlik, sahabat ka'dinto mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dhuli pakabin èngghi." Karna lakè' tinggal mènta, mènta, mènta. Èngghi, Ka'? Nga' ghulâ nèka lambâ'. Ennem kalè mènta parabbhân, Ka'. Mè' adâ' dhâddhi, ètolak kabbhi. Adâ' sè endâ', ghântheng ghâllu. Sampè' ghulâ nèka terakhir abhâkalan. Abhâkalan 6 bulân. Ca'èpon rèng Bhângkalan, marè ètekket bâtton, Ka'. Onèng istilah tekket bâtton, he. Tekket bâtton nèka lamaran tanda jadi, tadâ' burungan polè ca'na rèng Bhângkalan. Marè ètekket bâtton, korang dhiddhi' sè ètekkètè bâtton bi' ghulâ èngghi. Nyoman bânnè jhudhu, Ka', èngghi. Mon lakè' tinggal mènta, "Ya Rasulullah," rèng lakè', ana' lakè' dhuli pakabin èngghi. Mon ana' binè' èpakabina dâ' remma, ya Rasul? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah." Ana' binè' èngghi angghuyi emmas bân salaka. Artèna, andi' ana' binè' nèka ladhinin, angghuyi ghellâng, kalongin. Makè ta' bâtè raddhin mon kalongnga 2 kilo emmas, makè ghulâ binè'a polè, Ka', èngghi. Yâ, enjâ' ta' kodhu pas sanèka, Ka'. Maksoddhâ, ana' binè' sè partama, sangowè èlmo. Ngghi. Terros, ana' binè' nèka jhâ' ahliyaghi kalowar. Mangkana ca'èpon ulama, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Ana' binè' nèka sajân ta' èwar pakalowar, sajân neng-enneng è lem roma, maka kabhâr è lowar sajân santa'. Dhâddhi rèng binè' jhân èpakalowar nèka jhân tadâ' kabhârrâ, jhân ta' èkakandhâ bhâghus bi' orèng. Kèng mon ana' binè' ta' war kalowar neng è compo', mon kalowar èbhârengngè bapa', èbhârengngè tarètan, sajân èokep orèng, sajân panasaran, Ka'. Bi-lebbi mangkèn, mangkèn nèka makè la bâdâ è dâlem belum tentu, pa, salamet. Nè, makè pès-tèpès bahaya, ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, Ka'. Sampèyan andi' pottra binè', bâdâ è lem kamar, kamar èkoncè, koncèna èontal bi' sampèyan. Karna calaka' ta' nèng bukka' la bângaddhâ. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah, aman. War, kèng mon neggu' HP nèka jhâ' cem-macem makè è lem kamar. Ta' mon lambâ' nelpon karo halo, Ka'. Mangkèn nèka nelpon bisa face to face, bisa pandang muka ketemu muka, bisa mua temu mua. Nelpon nèka mangkèn bisa adhep-adhebbhân. Dhâddhi mowana bisa èkatèla', makè la sèttong è lem kamar, sèttong è Sorbhâji, bisa mo-temmo mowa adhep-adhebbhân. Èngghi mon karo mowana sè èpapaddhâng. Mon lè'èrra èpapaddhâng sakalè. Èngghi mon karo lè'èr sè èpakatèla'. Èngghi napa èngghi? Mangkana bahaya mangkèn sènga'. Mon ta' yap-sèyap ongghu dinah pottra binè' makè ta' èmellaghi nga' nèka, Ka'. Palakè kèng ana' binè' terro nelponna, berri' HP-na sampèyan. Mon kèng terro nelponna, mellaghi HP net-nonnet terros tadâ' pa-apana, ro. Para terro maèn game, bâghi HP-na sampèyan, jhâ' la kamaèn. Dhâddhi sampèyan bisa ngontrol. Tè-ngatè mangkèn nèka makè pès-tèpès ghulâ salalu ngabâlâ è man-kamman. Makè pès-tèpès nèka bisa ngèrèm kotang, Ka'. Haram mongghuwân. Mè' tokang, Tat? Yâ tokang, jhâ' makè ghulâ marè èkèrèmè bi' na'-kana'. Ongghuwân ongghu. Oh, ca'na ghulâ papan ta' kaè na'-kana' rè. Ètemmo jhâ' ampo acaramah èkèrèmè video nga' rèya. Kan ca'na ghulâ dâ' remma rè ètegghu haram, ta' ètegghu èman. Paya dâ' remma, Ka'? Sapa sè ngoca' paya ghi' bhuru? Ta' lebur sampèyan. Apa mon ta' lebur vaksin tako' kèng sara, Ka'? Ana' binè' hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, sè èmaksod ana' binè' dhuli pakabin, jâ sè partama rabâtin, mon èkalambhi pabersè, salènèn. Tor kadhâng ana' binè' ngètorot embu'ung mon abeddhâ' satengnga jhâm ta' marè, Ka'. Ya Allah, paè pasang kabbhi ka mowana. Dâgghâ' enga' mandi, ro. Dâgghâ' enga' karnaval. Jhâ' pèpèna tho' bârna lèma', ebbing dongker bungo beddheng. Pola tao rèng tantem ka bungkana jâgâ sokon, ro. Kan èngghi, jhâ' mangkèn. Jhâ' tor kadhâng sè dhi Pangèran ta' cocok, alès polana sè alès pas ècokor, èpadâddhi sakalè kapan tadâ', èyallè pakattasan. Ngallè pondasi, ta' cocok dhi Pangèran. Pas èpacelleng bân polot cella' dhi. Èghibâ ka acara mantan hur-duhur koleddhung roh. Èteppanè pello pas aghili arabiri dhi. Lebur molèna pola tao ap-sa'ap kasiyangan roh. Èngghi napa èngghi? Sè embu'ung maraddhin, embu'ung sè maraddhin mon kalowar, tok, mon neng bân lakèna enga' din-daddin. Sajân dâ' nambhârâ ka sè pas 3 arè 3 malem ta' mandi dâi. Lebur bâuna abu tello' empa' petto'. Bânnè ta' ollè maraddhin, Bu', mon maraddhin mon neng bân sè lakè', mon kalowar tinggal sa biyasa bhâi. Paham? Ana' binè' ladhinè. Nèka sè èmaksod èpakon dhuli pakabin. Bân polè, lakar sonnat matabâr ana' binè' dâ' ka orèng lakè' sè orèng lakè' nèka soleh, Ka'. Dhâddhi, mon sampèyan andi' tatangghâ, pa-tatangghâna sè lakè' nèka soleh, sonnat ana' binè' nèka èpatabâr ka orèng lakè' soleh nèka. Mangkana, Siti Khadijah èpatabâr dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar andi' pottra binè' nyamana Sayyidatuna Hafsah. Ketika Siti Hafsah ka'dinto ètellak sareng rakana, bi' Sayyidina Umar èpatabâr dâ' ka Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ta' kasokan arajhi polè. Sareng Sayyidina Umar èpatabâr dâ' ka Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ta' nyambit. Sayyidina Umar nèka peggel. Enjâ' Abu Bakar pal ta' endâ' ka tang ana' nyambit ra apa jâ' pas neng-enneng. Sayyidina Umar nèka orèng kerrèng, Ka'. Kan sampè' sètan tako' Sayyidina Umar. Saamponna kèngèng 3 arè, Sayyidatina Hafsah ka'dinto pas èlamar bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar sè matabâr ka Kanjeng Nabi nèka todus, mangkana èpatabâr ka kancana ka Utsman, "Pola abinèya polè, tang ana' randhâ. Pola abinèya polè, tang ana', pola bâdâ sè matabâr dhâggi' è bâbâ è dântè' aka' èngghi." Èpatabâr. Sayyidina Abu Bakar pas ngabâlâ ka Sayyidina Umar, "Ya Umar, engko' sè ta' nyambit bânnè kèng ta' ngarghâi kakè. Kèng engko' mèreng Kanjeng Nabi ampo but-nyebbhut Sayyidina Hafsah. Dhâddhi engko' paham jâ' Kanjeng Nabi kasokan ka pottrana kakè. Jâ' sakènga Kanjeng Nabi ta' kasokan, abuwâ, engko' sè ngabinè ko'." Ini malah anu, Dhâddhi sonnat èpatabâr. Cuman, karena mangkèn nèka zaman la kadhi ka'dinto, mon matabâr jâ' padâ bi' Sayyidina Umar pas matabâr langsung. Lèbât dâ' Kè Ali sampèyan. "Kè Ali, ghulâ andi' tatangghâ lakè' nèka mè' semmo bhâghus torèna pola sampèyan." Dhâggi' Kè Ali manamoy, dhâggi' bânnè seakan-akan èpakon sampèyan, seakan-akan dâri Kè Ali dhibi' kan. Dhâddhi ta' dhâddhi kan pagghun saè satatangghâ'ân. Ta' èngghi, Ka'? Sanèka carana, Ka', èngghi. Dhâddhi sonnat ana' binè' nèka èpatabâr ka orèng lakè', orèng lakè' nèka soleh. Makè ta' soleh kor semmo ghântheng nèka. Mana bâdâ matabâr dhâggi'. Èbèrri'na nomer HP-na bhâreng bi' ghulâ èngghi. Pon, sè partama, arabat. Sè nomer duwâ', tamoy. Sè nomer tello', makabin ana' binè' ketika bâlik. Sè nomer empa', ponapa lalampana Ghustè Kanjeng Nabi? Aghâr, tapè bânnè dâri sètan, dâri Kanjeng Nabi. "Wa qada'ud dain idza wajaba." Majâr otang, mon otang nèka la wajib majâr. Sè èmaksod wajib majâr, sè partama dâpa' ka jhânjhi. Sè nomer duwâ', pèssèna andi'. Makè dâpa' ka jhânjhi mon pèssèna tadâ', apa èbâjârraghina? Maka mon ta' andi', fanadhiratun ila maisarah. Sè maotang kodhu sabbhâr. Ghulâ bân sampèyan makè la ta' dhuli majâr, Ka'. Sè pentèng kor rembhughân pateppa', insyaallah ta' kèra ghighir. Entarè ta' langkong, Ka', sè andi' otang, Ka'. Bânnè kèng ta' majâr engko', Ka', kèng ta' aberri'. Ijâ kèng tadâ' ghuna apa, Ka', èngghi? Kan èngghi. Bânnè kèng ta' majâr. Iyâ, mon la èkandhâ sanèka, insyaallah bhunten orèng. Enjâ', Lè'. Mon ka engko' jâ mon majâr jâ nomer lèma', Lè'. Sè nomer sèttong jâ rembhughân. Majâr nomer lèma', nomer sèttong jâ rembhughân. Nomer duwâ', majâr. Nomer tello', majâr. Empa', majâr, Lè'. Iyâ, majâr kabbhi sampè' nomer lèma', Lè'. Iyâ, bhunten. Iyâ, mon na'-kana' mangkèn. Napa? Al-wa'du dainun nèko, Ka'. Napa al-wa'du dainun? Jhânjhi panèka otang. Dhâddhi jhânjhi panèka otang. Dhâddhi mon ta' bisa majâr otang, majâr jhânjhi padâ. Iyâ, bhunten. Mon andi', dâpa' ka bâkto dhuli bâjâr. Kèng mon ta' andi', iyâ bhunten, kodhu dântè' nyamana ta' andi'. Tapè sè pentèng ngangghuy komunikasi, ca'èpon ghi bhuru, insyaallah èmaklum. Sè terakhir, sè nomer lèma', pas marè, torè pas molè. Ta' molè sampèyan. Iyâ la jhâ' palèman, jhâ' sampèyan ma'-semma' ghulâ jhâu. Jhâ' ghulâ pagi ghellâ' ghi' ta' molè sakalè rè, Ka'. Bân malem sanèka èngghi. Mola ka roma dhâggi' semmo bâri' kan ghi' bisa ongghâ sakalèyan aghi. Sapa ghellâ' ahaya sè. Sè nomer lèma', ponapa? Wat taubatu minadz dzunub. Atobhât dâri dhusa ketika marè èkalako. Dhuli, Ka'. Sala, langsung nyo'on sapora. Kaulâ ri'-bâri'in kaonjhângan dâ' Karambhènang. Mobil ta' bisa maso', jemput bân sepeda. Pas lèbât, èdhi'eng songay. È bâbâ bâdâ rèng binè' mandi, abbhu. Pas sènjhungan sampèran bâriyâ dâ' èka. Dâ' adâ' bâdâ è lemma'è ngabegghâ, kaulâ pan lèbât pas manjheng. Nalbut kabbhi jhâ' bâcca sampèra, Ka'. Ya Allah. Jhâ' ghellâ' kakè, Bu', sapè bun tèmorra ghellâ' jâ. Ta' grupna sampèyan sampo dâ' iyâ. Mon tapangghi nga' nèka dhuli, "Astaghfirullah." Dhuli sanèka bhârengngaghi, Ka'. Yâ, ca'èpon Sayyidina Ali, "Nadratul ula laka, wa nadratus saniyah alaika." Ngatèla' dâ'-adâ', nèka ta' dhusa. Kèng ajhelling du kalèna, nèka dhusa. Paham? Ngatèla' dâ'-adâ' dâ' remma, sampèyan lèbât pas atolè nemmo rèng binè' mandi ngaghi' bur, ta' dhusa. Jhâ' bânnè kèng ajhelling, kèng tajhelling, ta' sengaja. Sè pentèng dhuli atolè, "Astaghfirullah." Sè dhusa, pas èbâli'i polè, "Abu mè' cè' konèngnga kan." Ah. Masya Allah, cantiknya. Ah, nèka. Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Tarik sè ko. Lah nèka sè dhusa. Dhâddhi mon ngatèla' dâ'-adâ', ta' dhusa. Sampèyan bânnè kèng ajhelling, kèng tajhelling nyamana nèka ta' dhusa. Sè pentèng dhuli, "Astaghfirullah." Èsapora bi' Allah. Mon pas èbâli'i polè, mè' cè' konèngnga ollèna jâpana jâ kana' la. Ajhelling du kalèna nèka sè haram. Mon ajhelling dâ'-adâ' ta' ha. Ca'na sapa kana'? Iyâ, ca'na Tad Holil. Mon ngatèla' partama jâ ta' dhusa. Ngatèla' du kalèna jâ sè dhusa. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' kapan ngatèla' dâ'-adâ' jâ atolè kèya pas patoto kè. Yâ dhusa deh, Kakak, mon sanèka. Atobhât dâri dhusa ka'dinto wajib. Bân èpakon dhuli-dhuli kaulâ bân panjhennengngan atobhât. Kadhi napa mon pas bâdâ orèng sèdhâ ghi' ta' atobhât la sèdhâ kaadâ'? Maka mon sampè' dhusa nèka èghibâ sèdhâ, maka sè sèdhâ ka'dinto bhâkal èsèksa bi' Allah. Kecuali bi' sè odi' èyaholè. Kadhi mangkèn nè, mangkèn nè kaca sè partama maulid, sè nomer duwâ' haul. Almarhumin, almarhumat. Keluarga besar dari Bapak Sirajuddin sampon sèdhâ. Kalabân èyaholè mangkèn ka'dinto sèdhâ jâ dhusana sè sèdhâ èsapora sareng Allah. Amin. Allahumma. Dhâddhi makè sèdhâ ngèbâ dhusa. Kèng mon bi' sè odi' èyaholè, mon bi' sè odi' padâ bân mangkèn èkèrèmè ghânjhârân, maka sè sèdhâ ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora sadhâjâ dhusana bân ètempattaghi è tempat sè bhâjrâ. Mangkana andi' keluarga sèdhâ dhuli èholè, dhuli du'aaghi. Manabi dâpa' sataonna, sataonin. 2 taonna mon bisa, 1000 arèna nyèbuin. Maka, makè sèdhâ ngèbâ dhusa, sadhâjâ dhusana ka'dinto èsapora bi' Allah, sè pentèng èyaholè. Dhâddhi, kaulâ bhâkal nyaksè'è, mangkèn almarhum, Mana, Pak Kas? Enjâ', adâ' abit mon dâ'. Sadhâjâ almarhumin, almarhumat. Sadhâjâ almarhumin, almarhumat, mangkèn ka'dinto sè ampon sèdhâ dâri keluarga Bapak Sirajuddin sè ghellâ' asmana èsebbhut, sadhâjâ ampon èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bân samoghâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn padâ èsapora kabbhi. Amin. Karna dhâbuna ulama, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid," bahwa setiap kaulâ bân ajunan os-maos, setiap lambâ' èpangajhi. Dhâddhi mangkèn, keluarga Bapak Sirajuddin èsapora, keluarga kaulâ ajunan sè sèdhâ padâ èsapora sareng Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, nèka abahas maulid tèttho' ghulâ, Ka', noro' Kanjeng Nabi. Kholla ghi' ta' èbahas. Akikona ghi' ta' èbahas. Èbahas bilâ? Taon dâteng mon èonjhâng polè, pas èbahas bi' polè ghi. Èngghi jhâ' la sajjhâm, Ka'? Korang, Ka'? Yâ ngonjhâng dhibi' èngghi. Mandhâr bi' Allah padâ tekka hajhât bân lanjhâng omor sè barokah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli omor dâri kaèndhângan bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والعلماء العاملين. وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح آبائي وأمهات Bapak Sirajuddin وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم وإلى جميع من انتسب إليهم عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم يا الله. واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران وعتقا لهم من النيران. اللهم اجعل محمد رينو يا الله. اللهم اجعله يا الله من الصالحين. واجعله يا الله من الصادقين. واجعله من عبادك الصالحين. واجعله من أهل السلامة في الدنيا والآخرة. واجعله من أهل القرآن والاستقامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. أخيرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.